jaˇ-oˬ ve le, awˬ liˇ awˬ bon jaˇ le, awˬ lawn peuˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, ceˇ caˬ saˍ laˍ lonˉ le, saˍ laˍ lonˉ piˍ toˇ loˆ le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ te leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve le awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ awˬ to lehˬ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ huiˉ ma teˇ ca kaꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw ครับ เรียนท่านนายกนะครับ แล้วก็ประธานสภา แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ดีใจนะที่มีโอกาสได้มาพบปะพี่น้องแฟนคลับนะที่นี่ โดยเฉพาะแฟนคลับของดีเจนะครับโบเนาะ ผมก็คนขับรถนะฮะ แล้วก็มาส่ง ก็มาส่ง เพราะว่าพี่น้องเรียกร้องเหลือเกินนะ ฝั่งนี้ทางนี้เนาะ ก็เลยวันนี้มากันเยอะนะฮะ มาแต่เช้าก็ได้เจอพี่น้องแฟนคลับทุกคนนะครับ Le hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ gaˬ la ve htaꞈ pa taw tawˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ a shaˍ le yeunˇ hkanˍ laˇ heˆ le. Awˬ chawˇ awˬ te a kaꞈ awˬ piˍ hawˉ jaˇ daꞈ hkawˇ a kaꞈ hto laˇ jaˇ-oˬ le. Hk'e kaꞈ tcuhˉ yeunˇ hkanˍ laˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ naˍ uˉ a tcuhˉ te gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ha lehˬ jaˇ le. Teˇ yanˇ law k'o G'uiˬsha ve bon aꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, choˬ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ liˇ cuˇ suhˍ le, awˬ suhˍ uiˍ jaˇ k'oˆ ma taˍ dawˬ ve liˇ cuˇ suhˍ chi le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi chi awˬ liˇ cuˇ suhˍ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ law le, maˇ moˍ suhˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ suhˍ ve a teˇ kiˇ lo kaꞈ cawˬ hehˉ le. Yaꞈ sheh saˍ laˍ k'oˆ hk'e le, paˇ moˍ cehˬ hawˉ suh taˇ k'ai mehˍ le, ce a laˇ k'o oˉ k'oˍ te a laˇ k'o mawˇ e la law law cawˬ ve law le. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ iˉ shiˍ hkuˇ ehˉ te a ve htaꞈ pa taw na g'a jaˇ le. Liˇ cuˇ suhˍ awˬ suhˍ chi hk'e te nawꞈ la g'a htaˇ gaˬ k'o nawˬ hui haꞈ shaˉ ve hkeuꞈ jaˇ le. Awˬ yiˍ ehˉ chi hiˉ te a ve le, te a ve iˉ kaˆ g'a pfuhˍ g'a nyi haꞈ shaˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui awˬ to haꞈ shaˉ ve naˉ, teˇ yanˇ law k'o le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ leh, nawˬ hui te taˍ ve le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ awˬ suhˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ kaꞈ law k'o, avocado miˬ te le, laiˉ ceuˬ awˬ miˬ te a ve, teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ mawˬ heˆ k'oˆ ma, liˇ cuˇ suhˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve k'oˆ ve. Hk'e k'o choˬ kaꞈ chaw awˬ lawn peuˬ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve law le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, nawˬ hui maˇ moˍ suhˍ te ve, avocado miˬ te a ve, hpu hawˇ ve awˬ sehˉ awˬ sehˉ g'a ve le teˇ hk'awꞈ ve chaw a cheˆ hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui ve muiˬ caˇ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ choˬ kaꞈ chaw awˬ to yaꞈ daꞈ jaˇ le, hiˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ law le. Awˬ lawn peuˬ tawˆ la taˍ ve, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve liˇ cuˇ suhˍ le maˇ moˍ suhˍ yuˬ leh G'uiˬsha taˇ piˇ ve chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hiˇ yuˬ cawˇ naˉ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le, caˬ hk'a caˬ suhˍ ceh teˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve hpu ca g'a ve iˉ shiˍ miˬ te k'o iˉ shiˍ teˇ hpaˍ g'a shaˉ haw ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw g'a taˍ ve awˬ lawn peuˬ le awˬ suhˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve ceˇ caˬ taˍ nawˬ e kaꞈ le, hiˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e gaˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ cehˇ yaw piˇ le. K'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le yawˇ k'oˆ peuˬ leh, hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ hk'e gaˬ hehˉ le. Saˍ lonˉ k'oˆ laˇ ve, saˍ lonˉ k'oˆ laˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui chaw oˇ k'ai leh awˬ hk'e liˇ cuˇ suhˍ caˇ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve le. Dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ piˇ taˍ nawˬ a le. Hk'e te leh, taˍ nawˬ awˬ ve chi saˍ laˍ lonˉ chi a ma meh leh naˍ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ paˇ mawˇ a ve k'oˆ chaw le. Hk'e te leh awˬ meh maˇ nawˇ k'oˆ le, a lawˉ hk'e te dawˇ kaꞈ dawˇ taw liˇ cuˇ suhˍ lonˉ ceuˬ ceuˬ ve g'a k'awꞈ caˇ hehˉ k'oˆ daꞈ chehˇ ve. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ law le. Saˍ laˍ lonˉ ve htaˇ vaˇ k'oˆ leh le hk'e k'o, hk'e te leh k'awꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ awˬ bon jaˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ kuˬ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ le le kaꞈ naˉ le ha lehˬ leh, nawˬ hui teˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh ngaˬ hui teˇ ca htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ leh awˬ hk'e hk'a gaˬ laꞈ mehˍ k'oˆ laˇ leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ laˬ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le, g'a laˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ miˇ ma yawˇ chaw pawˆ kaꞈ maˇ g'a laˬ jaw sheˍ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ k'ai ve le. Ngaˬ miˇ yaˇ kaꞈ coˇ caˇ leh Laˇ huˍ yaˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a shuˍ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ nyi a chaw kanˉ te ve awˬ hk'e shu ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ leh caˇ chehˇ leh te chehˇ ve naˉ le. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ te ve chaw, Laˇ huˍ awˬ pon